Dios, marhay naga po sindogabos mga tugang. Tawag sa kakasalon. Donel Azania, 38 anyos, soltero, taga Block 15, Lot 15, Montefaro West, 1B, Alapan, Imus, Cavite. Aki ina Oscar Azania asin Emilia Metipo, buot mag-agom kay Shani V. Alarcon, 33 anyos, Daraga, taga Block 17, Lot 33, Deca Homes, Granville 3, San Felipe, Naga City. Aki ina Elvis Alarcon asin Salome Breis. John Renz Red Alpe, 28 anyos, soltero, taga 57, Zone 1, Mabolo, Naga City. Aki ina Joseph Reni F. Alpe asin Larissa B. Red, buot mag-agom kay Joe Agnes Sanchez Manzano, 27 anyos, Daraga, taga Zone 5, Upville, San Felipe, Naga City. Aki ina Joselito S. Manzano asin Agnes D. L. Sanchez. Dijan Leo Orolfo Vibal, 29 anyos, soltero, taga Zone 6, San Felipe, Naga City. Aki ina Rodel Vibal asin Edith Orolfo. Buot mag-agom kay Cyrene B. Tanay, 29 anyos, Daraga, taga Kilometer 9, Green Valley Subdivision, Pacol, Naga City. Aki ina Glenn F. Tanay asin Cristita Aborques. Luis Saulo Canizo, 31 anyos, soltero, taga Zone 5, Dalipay, Milaor, Camarines Sur. Aki ina Felix Nunez Canizo, asin Cynthia Vivian Riabad Saulo. Buot mag-agom kay Reynalyn Paha Sarto, 27 anyos, Daraga, taga Zone 1, San Felipe, Naga City. Aki ina Reynaldo Tabukilde Sarto, asin Linda Garcia Paha. John Darrell Patulot Marco, 33 anyos, soltero, taga Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ina Daniel Marco, asin Maria Lerma Patulot. Buot mag-agom kay Maria Joanna Collera Fortuno, 34 anyos, Daraga, taga Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ina Rodolfo Fortuno Jr. asin Maria Dinya Collera. Brian O. Cornelo, 27 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City. Aki ina Pepe Cornelo, asin Nancy Oberos. Buot mag-agom kay Annalyn C. Lara, 29 anyos, Daraga, taga Barangay 1, Garchitorena, Camarines Sur. Aki ina Anacito Lara Jr. asin Eugenia Flores. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibinin banal na sakramento ng matrimonyo, tulos man po magdulok sa tungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po.
Giraray, Dios marhay naaga po sa inyo gabos mga tugang. Ngunyan ipinagseselebrar niya to ang solemnidad ni Kristong Hade. Ang satuya pong tema, ang pagtugdas kan kahadean ng Diyos. Ipinagseselebrar niya to ang solemnidad ni Kristong Hade. Sa liturhiya, inaapudan kita gabos na maghurop-hurop, manunungod kan kahadean ng Diyos. Ang sa iyang kahadean, iyo ang tunay na pagkamuot asin katoninongan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan liturhiya na si Kristo magdanay bilang hade kan satuyang buhay. Siya mananggad ang tunay na hade na dinaog ang poder ng kadikluman na darakan pagkakasala. Mga kaibahan tapos sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Felipe B. Culvera III. Matindog na puan gabos para sa pagpoon. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesu Kristo kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Maray naga sa indo gabos mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Father. Si Kristo hade, ini ang satuya na ipinagrurokyaw sa laog ka ining selebrasyon. Kaya mamibi kita, nalugod ang grasya kang Eucharistia na sa itong pinagseselebrar, magtabang sa to, na mas maminbidan niya to, kung si Isay ano ini, kung si Isay si Kristong Hade, buksan niya to ang satuyang buhay sa iya, ang satuyang familia sa iya,
tanganing sa bilog niya atong pagkabuhay bilang sarong individual, mabuhay kita susog sa iyang giya bilang hadi ng sa tuyang buhay asin familia. Mga tugang, ngunyan ako ang taas tong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Mayarak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan, Kristo, maherakan, Kristo, maherakan, kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan. Mamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkatulungan, sa mga taong marahayan mo. Inuumawi ka, pinurugyawi ka, sinasamba ka, pinapamurawan ka, pinapasalamatan ka. Muli ka, dagula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bukong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, modero kan Diyos, magikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheragi kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheragi kami. Dahil kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan urong kahalangkan. Jesu Cristo kaiba, dan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay, sa namumutan mong aki, hade kan gabos na linalang, kay raking warasan na anbilog na linalang, natalingka sa kaoripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imong na daing katapusan, huli kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo,
Dios sa gabos ta kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Hanenot na babasahon, manunungod, kan aki inintawo, na may dakulang kapangyarihan. Sa bagong tipan ng aking ini, iyo si Heso Kristo. Hinanyugon po niya to hanenot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mga bisyon sa banggi sa kuyang nahiling. Nahiling ko na minadatong sa ibabaw kan mga panganuron ang satong siring o ang sarong siring na aki nin tao. Siya duminulok sa gurang asin dinarasa sa iyang atubang. Sa iya itinao ang kapangyarihan, kamurawayan asin kahadean. Naging surugoon niya ang mga tao sa gabos na banwaan, asin gabos na tataramon. Ang sa iyang kapangyarihan, kapangyarihan na daing kasagkuran, dai matutunaw sagkod paman, ang sa iyang kahadean, dai marurumpag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Hade ang kagurangnan, ang sa iyang gubing kamurawayan. Ang sa iyang hagkos, kapangyarihan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang kinaaban na lalang mo masarig, dai mayuyugyug. Ang sa imong trono, masarig puon pa kaidto. Ika kagurangnan, nabubuhay sa panahon na daing kapinunan, asin daing katapusan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang mga pagbuot mo tunay na mapapaniwalaan, maninigo sa imong harong ang kabanalan, kagurangnan sa panahon na daing kasagkuran. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang Diyos, iyo an Alpha asin Omega. Si Kristo an Hade na orog na makapangyarihan. Sa iya an kamurawayan na mayong kasagkuran. Ini ang katotohan na ipinapahayag kan ikaduwang babasahon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Si Hesu Kristo ang maimbod na saksi, panganay sa mga gadan, hade kan mga hade sa daga. Namumuot siya sa to. Hinugasan niya ang satong mga kasaalan sa iyang dugo. Asin ginibo niya kitang mga hade, asin padi sa paglingkod sa iyang Diyos asin Ama. Mapasa iya ang kamurawayan, asin kapangyarihan sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Siya ang madatong sa panganuron, mahihiling siya ninlambang saro. Sagkod kadtong mga giminarod sa iya, asin pagtangisan siya, ningabos na tawo sa daga. Ini ang katotoohan. Amen. Ako ang Alpha, asin an Omega, ulay nin Diyos na kagurangnan. Nangunyan, kaidto asin madatong an makakanham. An tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Hallelujah.
An kagurangnan mapa sa Indo, Hasin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Pilato nagsabi kay Jesus, "Ika an hade kan mga Hudiyo?" Si Jesus nagsimbag, "Yan ang sa imong paghuna o may nagsabi sa imo dapit sako?" Si Pilato naghapot, "Ano ako Hudiyo? Dinarakas ako kan sa imong banwaan, asin kan mga puon kan kapadian, ano ang ginibo mo?" Si Jesus nagsimbag, "Ang kahadayan ko bakong ang kinaabana ini, kung sa kinaabana ini ang kahadayan ko, ang sa kong mga kampon makikilaban ko ta na, tanganing daya ko mahulog sa kamot kan mga Hudiyo. Kaya sa katunayan, ang kahadayan ko bakong gikan digdi." Si Pilato nagsabi, "Kung siring ikahadi." Si Jesus nagsimbag, "Totoo, ako hadi. Huli ka ini, ako namundag, asin huli ka ini, napadigdi sa kinaban, tanganing maging saksi kan katotoohan." Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Matukaw po. Maray na aldaw, maray na agaliwas sa indogabos mga tugang. Marhay na agaman po, Father. Paulit-ulit na nadadangog niya ito kan mga nakaaging aldaw na sa pagtapos kang kalendaryo kang simbahan, kan panahon na inaapod niya itong liturgical year sa laog kang simbahan. Ang pinakahuring selebrasyon, iyo ang selebrasyon kan solemnidad kan Kristong Hade. Sa sunod na Domingo, maapuon na naman ang bagong cycle kan mga readings, another liturgical year. Kaya kung ngunya na taon, ining matalikod, taon B, kung saan kinukuha niya ito ang mga cycle kang readings, sa siring na duman sa cycle na ito, sa sunod na sa masunod na Domingo, panahon ng Adviento, bagong taon, taon C. Alagad antes iyan, sa pagtapos kan panahon, kan simbahan, liturhikong panahon kang simbahan, sa tuyang ipinagrorokyaw si Kristo bilang Hadi. Siguro dahil gayo kita na komportable pag sinasabi niya itong naghahadi-hadian. Mas gusto niya ito, demokrasya, ang paagi kan pagpadalagan kan gobyerno, kung saan sabi ta, ang gabos na boses ng tao, nadadangog. Pwede kitang magtaram, pwede kitang magpahayag kan gusto niya to. Demokrasya gayod, kaya majority ang nasusunod. Ang karahayan kan gabos ang pirming nasusunod. Minsan kaya igwanin mga hadi na mapang-abuso. Kasi aram niya to pag sinabing hadi, siya ang kagurangnan kan gabos. Kung ani kitang kasabihan, ang utos ng hari hindi nababali. Kaya siguro kung papapiliong kita, hadi o ibang forma ng paagin ng paggobernar, we would rather prefer others rather than king or pagiging hadi o sarong hadi. Halagad ibaman ang Kristo na inaapod niya itong hadi. Siguro dakol kitang naaraman ng mga pag-aabuso, mga pagdodominar kan mga nakairinot na mga naghadi sa kinaban. Nangunyan, istoryana sana. Kaya nabago dahil dakol mga pag-aabuso, kaya we try to correct the way things are governed. Gusto ta demokrasya. Pero ano ang buo sabi yun pag inaapod niya to? Si Kristo hadi. Ang satuyang relasyon sa iya, bilang sarong tao, is not governed by democracy. Bako lang siyang presidente kan buhay ta. Bako lang siyang prime minister kan buhay ta. Kundi siya ang hadi,
Kasi ang mga tawong siring, baka uli siyang pamayo kang party na sa kaipuan tang sunodon. Hadi siya. Because these things, pwede nimpilion out of majority vote. Kaya pag mayo na nin tiwala sa imo, ang sa imong kaeriba, kung ika presidente, pwede kang mahali. Kung ika prime minister, pwede kang mahali. Kung ika ang leader kang party, pwede kang mahali. Pero iba ang Kristo na inaapod niya itong hadi. Kung siya ang hadi, siya ang kagurangnan kan gabo sa buhay niya to. Since siya ang masusunod sa buhay niya to. Kaya pag inaabot niya itong si Kristo ang hadi, kan bilog na kinaban, kan bilog na nilalang, sa pagpuon kan misa, ini ang opening prayer niya to. Si Kristo aki ng Diyos, asin siya ang hadi, kan gabos na linalang. He is king of his own right. Huli ta sa iya itinaoning ama, nin Diyos Ama, ang kapangyarihan sa gabos. Sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, pagpuli po nindo, pwede nung ninong basahon, chapter 1, verses 16 to 18. Sabi ni San Pablo, si Kristo, hadi kan gabos na linalang. Yaaw na siya puon pa sa kapinuunan, bago pa man linalang ang kinaban, bago pa man linalang ang mga prinsipados, ang mga potestad, sabihon, ang mga spiritual beings, ang mga angeles. Yao na siya, kaibahan na nin Ama. Asin sa iya itinao, ipinagkatiwala nin Diyos Ama, ang gabos. Siya ang panganay kan gabos sa mga linalang na nabuhay liwat, nagadan tanganing huli kaayan, kita ibalik sa Ama. Nagtios para sa tuya, tanganing bayadan ang satuya mga kasalan. Sa ikaduwang mabasahon sa libro kang kapahayagan, pinasabot sa tuya ni San Juan, mabalik giraray ang hadi na ini. Tangani na maggobernar sa gabos. Sa gabos, miski itong habo na mag-ako sa iya. Tanganing ipahiling sa gabos na linalang na siya ang tunay nakagurangnan kan gabos. Mga namumutan ko mga tugang, ang irony lang kan istorya na sinasabi ko, nahiling niya to sa ebanghelyo ngunyan, ang kagurangnan kan gabos, akusado ngunyan. Sa atubang ni Pilato, inuhusgora ni Pilato, dinara kan mga Hudiyo sa atubang kan gobernador kan Romano, na nakakasakop ka ito sa Israel, sa Jerusalem, tanganing husgaran. Ngunyan nga sa ebanghelyo na dangog niya to, pinag-i-interrogate, ika talaga ngayang hadi? Sabi ning kagurangnan, totoo ako hadi. Alagad ang sakuyang paghadi, bako sa kinaba na ini. Hulita kon ang kung paghadi sa kinaba na ini, kuta na ang sakuya ang mga kampon, ang sakuya ang mga general, makikilaban para sa ko. Taganing ako, dahil maitugot na mapasa sa imong kamot. Mabalik ang hadi na inigiraray sa satuya. Tangani na i-affirm ang sa iyang kapangyarihan sa buhay ta, sa bilog na kinaban. Pag inihiling po niya to ang krus, kada best na kita nagtitiripon sa laog kaining ni sa sarong, o sa ano man na simbahan, kung saan dominanting ilinalag ang krus sa lugar na nahihiling kan mga tao, magigirumduman niya to kung anong klase ang paghadi ng kagurangnan. Takon siya hadi, pirmi ang krus ang magpapagirundom sa satuya, paano siya nagiging hadi sa buhay ko? Si Kristo, iwan hadi asin sa iyang paghadi, hadi nin pagkamuot. Si Kristo iyo ang tunay na hadi, asin sa iyang hadi, tunay na paagi nin paglingkod. Paghahadi nin katuninungan, paghahadi nin pagkasararo, nin pagpatawad. Sa krus mahihiling niya to, kung paano ipinahiling ni Kristo ang sa iyang kapangyarihan. Sa iyang kaluyahan, huli ka sa iyang pagtiwas sin pagkagadan, sinakop niya ang satuyang buhay. Huli nahiling niya to, kung paano ang pagkamuot pwedeng magligtas sa buhay kan sarong tao. May mga tao, mga tugang na handang magadan, o sabihin niya nga, pwede niya itong sabihin, masakit magadan para sa iba. Pero may mga taong handang magadan para sa iba.
You can imagine a father na miskin nasusulo na ang harong, malaog sa harong tanganing iligtasan sa iyang aki. Taday niya kayang tiuson na ang aki magadan, idudulot ang buhay para sa iyang namumutan. Mga soldados na handang magadan sa gera, patriotic, kayang idulot ang buhay para sa indang, para sa nasyon. Mga, sabi ta kayan, mga health workers, nahuli kan paglingkod, sinda mismo ang nagkahelang asin, nagadan. May mga taong nakakagibo ng siring, huli sa pagkamuot. But we cannot imagine ang sarong taong magadan sa mga taong daimidbid, sa mga taong kaiwal niya, sa mga taong dahi maninigo kan sa iyang pagkamuot. Masabi kita kayan, stupid, gago. Pero siring ka ng kagurangnan. Tanganing ipasabot sa tuya, kung gurano kadakula, kakusog ang sa iyang pagkamuot, na kaya niyang idusay ang sa iyang buhay, kaya itong mga panahon dahil kita maninigo, kang kita kaiwal ng Diyos, kang kita mga parakasala, si Kristo nagadan para sa tuya. Hulitaan pagkamuot niya, pagkamuot na pirmi nagahanap, kan marahay, kan ikakarahay, kan buhay niya to. Kaya kita pirmi niyang inaapod na mamuot man, nasunodon ang sa iyang paaginin pagkamuot. Kaya kung inaapod niya to si Kristo hadi, paano siya nagahadi? Sa buhay ta, sa buhay kan sa tuyang pamilya. Tunay daw na hinahanap niya to ang pagkamuot, tuday na daw niya sa laukan pamilya, that we seek every good of the other, kang membro kan pamilya. Tunay daw ang paagi kan sa tuyang pagpahiling nin karahayan, kung siring na paagi mapapahiling niya to ang tunay na pagkamot araw kan gawi ni Kristo. Sa tuyang pakikipagkapwa, sa tuyang paglingkod sa kapwa, tunay daw ang gawi nin pagkamot ay pinapahiling niya to. Kung si Kristo mga tugang ang hadi, masasabi na daw niya to na siya ang hadi kan sa tuyang professional life, bilang sarong career person, sa tuyang trabaho, sinusunod na daw ang mga maninigo, Diyos nun daw kaya, ang mga paagi kan sa tuyang pagtrabaho, mantang kita nagpapasalamat kan mga biyayang inaako niya to, bunga kan sa tuyang kapagalan. But can we honestly say na sa tuyang mga ginigibo, ang bunga kan sa mga kapagalan, tunay na hali sa karahayan, na mayo kitang inaapi, mayo kitang niluloko, asin parehas ang sa tuyang paagi. Tanganing makuha niya to ang mga bagay na iyan, na sinasabi niya to, hali sa tuyang mga pagpagal. Tanganing makakapagsabi kita, Diyos noon ang sakuyang paagi nin paglingkod, nin pagtrabaho. Kung si Kristo mga tugang ang hadi, kan sa tuyang, pwede niya itong aapi, medyo halangkaw na intellectual life, kan sa tuyang isip, pirang oras daw, pirang nagtatao daw kita ning panahon, tangani na masabutan ta ang pagtubod. Nagtatao daw kita ning panahon, tangani na ugidon ang mga bagay-bagay. Tangani na kita magtalubo sa pakasabot bilang sarong Kristiyano, bilang sarong paratubod. O ang sa tuyang pagtubod, puon ka ito sa kudgo niyan, garo da man nagdudugang. But we have given so much time sa kung ano-anong mga bagay na perfecta na ang sarong paagi, ang krafta, ang satuyang profession, na perfecta na ang paagi kan, ang satuyang mga hobbies, ang satuyang mga talents. Alagad, have we given time, enough time, tanganin na magtaoning panahon sa pag-adal kan satuyang pagtubod, tanganing ang pakamid bid ko sa Diyos na inaapod kong hadi na mayong iba kundi si Kristo, magrarom, tanganing ako makasunod sa iya. Have we given time, enough time, tanganing magdangog sa iya. Kung siya ang hadi, dapat dinadangog ta. Paano man kita makakasunod kung di kita magdangog sa iya? Pirang oras o pirang panahon sa aldaw ang itinataon niya to sa paghurup-hurup. Tanganing maghimati sa iyang pasabong, inspirasyon asin giya, tanganing masasabi niya to, tunay siyang hadi kan sa kuyang buhay. Mga tugang, pag sinasabi niya to na si Kristo hadi, bako lang po siyang ideya, bako lang po siyang filosofiya. Masusukol niya to
ang katotohan kan mga tataramo na ini sa konkretong aspeto kan sa tuyang pagkabuhay, kung talagang totoo, siya ang sinusunod da sa gabos na pagkakataon kan sa tong buhay, o kaya sa buhay ta sa pagpapamilya, sa tuyang trabaho, sa tuyang pakikipagkapwa. Then makakapagsabi kita, handa na ako na mag-atubang sa iya, ano man na oras kan sa kuyang buhay. Kasi sabi niya, mabalik siya, tanganing kita, magtauning kwintada kan buhay niya to. Kung paano kita namuot sa iya, kung paano niya to siya pinaglingkudan, magigirumduman niya to ang kagurang na nagsabi, he identified truly, completely himself. Sabi niya, sa mga nagtitios, ano man na ginibo nindo sa ko, o ano man ginibo nindo sa mga pinakasadit na bagay na taong ini, ginibo nindo sa sako. Ang paghadi daw ni Kristo, ipinapahiling niya to sa tunay na pagpahiling ng paglingkod sa kapon na mas nangangaipo. Kasi sa siring na paagi, kita hahaputon asin susukulon sa katapusan kang kinaban sa pag-atubang niya to sa iya. Hangado niya to ang grasya sa pagpadagos niya to kaining misa. Sabi ko sa pagpuon, na mamidbida niya to bulanos sa satuyang sadiri, kung ano asin si Isay ining Kristo na inaapod niya tong hadi. Sinbuksan niya to ang satuyang buhay sa iya, ang buhay niya tong personal, ang buhay niya to na sosyal, ang buhay niya to bilang sarong pamilyadong tao. Tangani na siya tunay na maggiya, sunodon sa satuyang buhay bilang hadi. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos Amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kitang pinakusok ang tataramon kan Diyos, magdulok sa Ama asin magpasalamat sa iyang gawin in pakipag-ulian na nautob kan sa iyang aki sa krus. Ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayo kan simbahan, danay na magsaksi kan halaga kan kahadayaan ni Kristo sa pagharubay kan marahay na bareta. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na katauhan makamidbid ki Kristo bilang sa indang hade asin paraligtas, asin makatabang sa pagpalakop kan sa iyang kahadayaan, sa pagpaorog kan katanosan, pagpatawad asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pamilya magkasararo, asin magkaoroyon, dangan mabuhay sa pagkamuot kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga makuri anhelang nayaon sa ospital, mag-ako nin kaumayan ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makalaog sa langit non nakadayaan ni Kristo, asin maugma sagkod paman sa katuninongan nin paraiso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, inapod mo kami na maging kabtang kan sa imong kahadayaan. Tabangi kaming magtugdok sa daga nin harong nakabaing kan langit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Sa imo sana kahurangan, ang sakot
puso asin kalag na ikadanay nga paglingkudan sa imo sa nagagurangan ang sa kuyang isip asin mo Inudusay ko sa imo at alingkasan ko para sa kaumawan mo. Tabangin ako karurangan na magdanay na maimot sa iyo. Ako mandangan bendisyonan ang sa kuyang panugasa sa imo. Sa imo sa nakagurangan ang sa kuyang buhay sa kodama. Matindog po. Kaugmaning sa kuyang puso asin ka lang na ikananay na paglingkudan. Magpamibig ang mga tugang tangani nga sako sa indong atang maako manlugod kan Diyos samang makakaman. Ako on manlugod, kan kagurang nanan atang sa iyong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo, kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tawo, mapakumbabang namimibi, nanaki mo man sana magwara sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurang na. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas, nadanay asin minisan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Talinahidan mo kan ulyo nin kaugmahan, ang bugtong mong aki, sa mong kagurangnan Hesu Kristo, bilang danay na padi asin hade, kan gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta asin matuninong na sakrifisyo. Nautob niya ang mga sakramento kan pagtubo sa katawuhan, asin kang sinakop ang gabos sa linalang sa kapangyarihan niya. Pinaubaya niya sa imong kadakulaan, ang danay asin lakop na kahadean. Kahadean nin katotoan asin buhay, kahadean nin kabanalan asin grasya, kahadean nin katanosan, pagkamuot asin katuninongan. Kaya, kaibakan mga angeles, sin arkangeles, kaibakan mga trono, sin dominasyones, asin kaiba, kan gabos sa langito na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Sing mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo ang rawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan ilaligid sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanagad ang banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kening mga atang namimibi kami, pabanalakan nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo,
kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay. Sin pagpasalamat, binaaki ni, asin itinaw sa iya mga disipulos, taan sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Kaya sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyamon in kali, singgadari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulos, taan sabi, mag-ako kang mugabos, asin mag-inom ka ini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangan ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwan ipinapahaya. Sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, ng tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama ka kurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramdama sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena ina akan Diyos, San Jose sa iyang esposo, ng mga banal na apostoles, sin gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to ng kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, dinsirin sa langit. Ang sa mong
kanon sa aruandang itao mo sa muyangon niya asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya asin taray kami pagdarahas sa subok kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan. Marasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak. Magindani na taling ka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang asin at kapangyarihan siring man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristo ang kagurangnan, ikan na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sinba pagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susuksa sa imong kabutan. Kana nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Hasin sa imong espiritu. magpati naraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uyan, kordero kan Dios, uyan ang papara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan.
Uyan na sa mga kamot, nabihi pa sa kaipohan, sa irarong limbo, karo igwa panintulang, na ipinatoninong, nagsiyasahan naghapon, an ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpuso ka sa kaluyahan, mautot sa imong kaotan, nawa ang labos mawara, nawa ang labos magbaya, pagmurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw minsan kuyang dukhang puso. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihigaw minsan kuyang dukhang puso. Minsan kuyang dukhang puso. Mamiibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako, kan kakano nindai pagka magagadanon, namimiibi, tanganing nag-uugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo, hade kan gabos talina lang, kami mabuhay kaiba niya,
Sa langit no nakahadayaan sa sagkod paman, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ikibuhon po niya to ang pagprosesyon kan Blessed Sacrament, pasir hali di sa altar sa loob kang simbahan, pasiring duman sa Adoration Chapel. Bilog na aldaw, poon pagkatapos kaining misa, we invite those who are available for public adoration kan Blessed Sacrament duman po sa tuyang Adoration Chapel. You can pass by and have some minutes of prayer. Ini po ang saro sa mga paagi nin pagselebrar niya to kan solemnity kan Christ the King. Hangado niya to ang sa iyang giya sa buhay ta, tanganing padago siyang maghade sa sato. Malod po. O salutaris hostia, Veceli panis hostium, bella premunt hostilia, da nober auxilium. Bonit Domino, sit sempiterna gloria, vitam sine termino, nobis donet in patria. Mahal na sakramento na sa langit gikan, O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Pagumawon ang mahal asin malinigon na pangidam, Ki Virgen Maria, ina nin Dios. Diyos no nakagurangnan, kaming nakaluhod sa atubang mo, minamidbid sa imo, na samuyang Diyos, maski daimi ika nahihiling. Kami nagtutubod na ikayaon diyan sa Santisimo. Sabi mo sa mo, ako napadigdi bako tanganing paglingkudan, alagad tanganing maglingkod. Uya ka sa mo, na ika namumuot sa mo. Asin binuot mo na magtao ka sa mong mga kaipuhan. Kagurangnan, midbid mo kami ninbuha oray. Asin ara mo ang samuyang mga kagutuman. Arual daw ang mga kagutuman mi nagdudugang. Kung kaya ang samong puso dai mauntok, sagkod na makaabot sa imo. Sa halipot na panahon na ini, na sa imong atubang, sa lawog ning tinapay, ginigirumdum niya mo ang mapangyari mong mga kataramon. Ako ang tinapay ning buhay, ang magdulok sa ko, day magugutom, ang magtubod sa sako, day mapapaha. Kagurangnan, tabangi kami, na makasabot na ikaansamuyang kakanon, na nagbubuhay sa mo sa paglakbay, pasiring sa kalangitan. Tabangi kaming mabuhay, susok sa samong pagtubod. Kung mayo ka, kami magagadan sa paman.
kagurangnan asin para tukdo, kami na pinapabasog mo, tinawan mo nin paarog. Ang ginigibo mo dapat ming gibuhon sa kapwa. Kaya kami naman ang napapabasog sa kinaban na nagugutom. Gutom nin pagkamuot, gutom nin pakasabot, gutom nin katalingkasan asin katanosan, gutom nin katuninungan. Kaming mga tao nagugutom sa imo, Diyos na buhay, asin mamumuton. Masasaksihan niya tuungon niyan ang pagprosesyon kan Santissimo Sacramento, pasiring sa Adoration Chapel. Ini po ang pasunod-sunod kan prosesyon. Seriales, ikaduwa iyo ang referario, ikatulo ang Santissimo Sacramento, asin ikaapat, kita pong paratubod. Iniimbitaran ang gabos na magpila na ninduwang tanos na linya, magsunod sa Santissimo.